Lḥemdullah, a Rebbi tuɣal-it-id terwiḥt. Aniɣ ur yewwiḍ ara wass-is. Iččaččar tiqbucin, iččaččar tiqbucin. Ay iɣi-nu duḥduḥ, ay iɣi-nu duḥduḥ. Efk-iyi-d udi ɣ nruḥ, efk-iyi-d udi ɣ nruḥ. Ur ttagad. Ur ttagad. A Ferruǧa, segger-d iman-im. Dayen, kfiɣ. Kif ḥaṛam. Iwa-yak kan ad twaliḍ deg-s ur yezmir ara. Ih, dayen, anef-as. Agi, dayen fukeɣ. Tfukeḍ? Ihi ṣubb ad tjemɛeḍ ciṭuḥ n zzit-in ad yufraren. Ɣur-m ad teɣliḍ. Wissen ma tewweḍ nnuba-nneɣ neɣ ala? Nekkini ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad ruḥeɣ s axxam. Ad truḥeḍ ɛni ɣer Ferruḥ? Ah, tura ad ruḥeɣ. Af akken walaɣ nekkenti da kan neqqim. Teččur-ak d ixeclawen, attan. Afa, lameɛna lhu-d d imensi. Atan a yelli tura kfiɣ. Ɛeddi tura d nnuba. Ṭṭef-iyi kan ad kkreɣ. Bismillah Ṛebbi, i kemm amek i m-qqaren? Ruǧa. Ruǧa! Ɛeslama a yelli. Aqcic-nni yekker-d neɣ mazal? Werɛad. D acu tagi ɣef lḥenk? D timullin, d timullin kan. Lḥif-ik! Melmi twalaḍ ttejra n ččina tettak-d lḥebb deg wakal-agi? Aha kan, ad d-tefk, ad d-tefk. Kan ad teẓreḍ. Ur terwuḍ ččina-s. Lameɛna keččini txeddmeḍ ala ayen i d-yenna uqerruy-ik. Ar d-yaweḍ lweqt-is ad teẓreḍ. Aseggas-agi ur yewwit ara aṭas n wedfel, a Nna Sedda. Deg idurar kan i yeqwa. Yewwit ara di tmurt-nneɣ. Ruǧa! Ruǧa! Ad s-awiɣ ad yečč. Ad yečč? Walaɣ-kem tceɣleḍ. Akka, ruḥi akka. Iwacu akka temlal-iyi? acu, ɛni d tameɣra? Ɣileɣ ad d-yas baba ad yečč ula d netta. Melmi teẓriḍ akka baba-m iḥemmel timellalin? U yerna anda yella baba-m? Ɛelxir a Lɛerbi. Ɛelxir. Ad twaliɣ tezgiḍ tecwiḍ. Ddeqs-iw. Ax a mmi, truḥ-iyi-d awecṭuḥ ifka d-uɣaleɣ. Ah, d abrid. Dayen ad ruḥeɣ. Ad wen-ibarek Rebbi. Ḥesbem-iyi at wexxam. Ula d nekk uɣeɣ yid-wen tannumi. Ruḥ a mmi di lehna. Ur tettuɣ ara lxir-nwen alma mmuteɣ. Awi-d kan imi temneɛḍ a mmi, awi-d kan imi temneɛḍ. Yeǧǧa-ken di lehna. Ḍark nwulef. Ḍark aɣ-tettuḍ. Isir-d ur tefsit aql-i ad d-uɣaleɣ deg imawlan. Ncallah, ncallah. Ɣur-k ihi, aẓwar. Atan, atan, ufiɣ tayeḍ. Tella n umcic i tesɛiḍ, s kan tt-id-tawiḍ. Ay aqcic a gma, ay aqcic, axxam n baba yella. Ad ẓḍeɣ tacluḥt snat, ad d-rreɣ ddura am lehwa, ad aǧweɣ irden timẓin, rtaḥ i zzwaǧ tmara. Am yeɛfu Rebbi, ad d-tmem-taččemt. Axa yelli ay tesɛiḍ i weltma-m, lukan ad teffɣeḍ ad uɣaleḍ deg ubrid, ad d-tmem-taččemt. Yella kra i tufiḍ? Muqel, muqel. Nafas, nafas, ɣiwel, ɣiwel! Ferruǧa, Ferruǧa! Acu? Ɣiwel, temlelli! Temlelli, ha? Daɣen! Ferruǧa! Ur ẓriɣ ara, d axsif ifesser. Ferruǧa! Ferruǧa kan! Ferruǧa! Ferruǧa, acu kem-yuɣen? Ala aql-i a yemma. Acu kan Lɛerbi, yerna ad twaliḍ. Teqqar kan i baba ihi. Susem, meqqar ur tettali isem-ik. Kker kan. D winna, d amcum-nni tewwiḍ s axxam. D netta. Dahi ma teqqim. Ɣur-m ad teffeɣ. Sani? Sani? Jmaɛ liman. Ma di lqaɛ i yella ad t-id-skefleɣ. Ma deg igenni ad t-id-ɣeḍleɣ. Taqjunt. السلام عليكم. السلام عليكم. الله. لاباس، الحمد لله. Ahwa. Siwel-as kan i leɛnaya-k i baba-s Muḥemmed iruḥ. Anda yella Dda Meqqran? Yella gar-awen ur yeẓri sani yerra. Ata ssemsawin gar-asen. Yeffeɣ-ik leɛqel. Argaz yeggul ad d-yerr ttar n mmi-s, yerna han ulac-it. D Yusef i iḍelmen. Acu t-yewwin ar yelli-s n Dda Sliman? Acḥal n way gar-asen, ha? Taqdimt. Ass-agi i d-nnulfa. I k-qqaren, iwala-tt weḥd-s, yekcem ar ɣur-s ar tala. Ruḥent tilawin ad d-agment, ufant-tt din. Taddart akk tessen d acu d-yeqqim. Mi yewweḍ wawal ar mmi-s n Dda Sliman, iruḥ ar ɣur-s imir. Iwet-it menṭeq. Akli! Akli! Ulac dagi. Yya-d ad nɛeddi seg-i. Aseggas-a d amcum, ula d tiziri ula. Aya kan. Aya kan. Dagi kan ay. Wa Rabaḥ Sliman! Wa Rabaḥ Sliman! Ula anda rewleɣ, neẓra anda telliḍ! Ɣas ffeɣ-d! Dagi ɣer lqima ma ffeɣ-d! Yella kra yeḍran? Nekki d amsebrid kan, mačči syagi. Ur tesɛiḍ wi d-irewlen ar dagi mi akken yeffeɣ uɛbar? Ur ẓriɣ ula d yiwen a tarwa. Tufiḍ? Ur ibɛid ara, dagi kan ay yili. Bɣan ad iyi-nɣen. Bɣan ad iyi-nɣen. Ibarek Rebbi. Si lmut i yi-d-snesren. D kečč i yenɣan aqcic-nni n taddart? D nekk, nekk. Yusef. Yella d ameddakel-iw. Yernu ẓriɣ ur sɛiɣ d acu tt-ixedmen. D acu i t-iwwin? D acu i t-iwwin? Yeẓra adrum-nneɣ d wedrum-nsen ur ttemnasaben ara. Yernu medden akk walan-t mi yekcem ɣur-s ar tala. D acu bɣiɣ ad xedmeɣ? D acu, d acu? Ilaq-as ad immet. Ilaq-as ad immet. Nɣiɣ-t, nɣiɣ-t. D iseɣ i txedmeḍ a mmi. Kker tura ad teṭṭseḍ, ad testeɛfuḍ cwiṭ. Azekka yegguni-k ubrid. Ilaq ad truḥeḍ di tafrara. Ah, kker ad teṭṭseḍ. Kker. Ah, kan ur ttagad. Ar tayeḍ ad tuɣaleḍ ɣur-s. Awah, ur cukkeɣ ara. Lakan nfaraq. Nekkin ad ɛeddiɣ syagi. Tajmilt-ik tameqqrant. Sani terra? Ad awḍeɣ s agemmaḍ dinna. Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ xalti. Sin akkin ad iyi-d-frun iberdan. Ruḥ kan ruḥ, am rrezg-ik. Kečč meqqar taɛkemt-ik ters. Tessuseḍ. Sɛiɣ lehna. Wa yesɛed Rebbi. Ṣṣbeḥ ssalama. Lxir a tamɣart. Rǧu kan ay aqcic, ad k-steqsiɣ, rǧu. Anda yella uxxam n At Uneṣli? Axxam n At Uneṣli? Ali sagi, tafeḍ yiwen n uxxam d azeggaɣ, d winna. Ɛeslama. Ṣṣeḥ Rebbi. Yyaɣ kan a taqcict. D acu? Yyaɣ ad kem-steqsiɣ, yyaɣ. Yyaɣ a yelli. Tessneḍ Larbi At Uneṣli? Ih, ssneɣ. D dadda. I wacu? Dagi i yella? Ulaḥedd dagi. Yebɛed anda i iruḥ. Ṣaḥ. Ruḥ ad turareḍ, ruḥ. Setti! A setti! Acu akka? Argaz-a yettnadi dadda Lɛerbi. Ar lxir a tamɣart. Lɛerbi deg uxxam i yella? Ulac-it. Acu tebɣiḍ a mmi? Sani i iruḥ? Ur ẓriɣ ara. Kul seggas, mi ara d-taweḍ akka tmegra, izger i wedrar, yettruḥu ɣer tɣezza. Aṭas ayagi seg wasmi i iruḥ? Ddeqs aya. Ur ḥṣiɣ ara yewweḍ ɣer dinna. Yettḥemmil Nwal n Sidi Ɛetman, aɣ-infeɛ Rebbi s lbaraka-s. Ur yettruḥu ara alamma tɛedda zzedwa. Nwal n Sidi Ɛetman. Ṣaḥ. Qqim di lehna. Ala, ma ur d-tenniḍ ara anwa keččini. Ala di ssuq i nettwassen. Imi d-yewwi ubrid sagi, nniɣ-as ad d-ɣ-hedreɣ. Ma yella wayen teḥwaǧeḍ tura, ad d-yas baba-s. Ala, ulayɣer, ulayɣer. Ad d-uɣaleɣ ass-nniḍen, ncallah. Qqim di lehna. Nṭeq, ini-d ur xellek. Hder! Hder! I tura ɣ-d-tiniḍ wi k-id-iceggɛen neɣ ala? Ha? D tasraft-ik yeɣza wagi k-id-iceggɛen. Iḍegger-ik-id ar imi n yizem, tarwiḥt. Tzemreḍ ad s-kemmileḍ Mḥend Usalas? Nṭeq, ur smuɣur ara taluft-ik. Ad ken-ihdu Rebbi. Ur neqqar awṣan bu yi-d-iceggɛen. I lukan ẓriɣ Mḥend Usalas ad zziɣ ɣur-s nekkini. Ara d-ittawi lweqt-is neɣ tura wagi. Ayen ihi i s-tekkseḍ aqelmun? A mmi-s n leḥram, ini-d! Ini-d wi k-id-iceggɛen a yemma-s yemma-k! Ini-d neɣ ad awiɣ leɛmer-ik! Tura twalaḍ amek i d-ssenṭaqen medden leɛrur i k-yecban. Ɛeddi-d ar ɣur-s! Mačči d timezlut ad k-zlun. Ad k-rren am uqjun aqermaḍ. Akka mi k-walin iqjan i k-icban, ad rren aḍar ula d nutni. Rǧu! Rǧu, gzem ara. Icebba-yi-d Rebbi ur tugadeḍ ara keččini, ha? Ur k-taɣeḍ ara tmeẓẓuɣt-ik waqila? Ha? Tura ma ad ndam i k-ikerfen. Ini-d anwa i k-id-iceggɛen. Ma tugiḍ, ad txellṣeḍ ayen ur teččiḍ. Ala ay argaz n lɛali. Ayen i d-ikerfen d lǧerḥ i izedɣen ul-iw. Acu i d-iwwi lǧerḥ n wul-ik s aqelmun-iw nekkini? Ha? Ilma ẓer keččini ay izem n teẓgi. Amek ara qerbeɣ ɣur-k? Atan ad ila ttnadiɣ ɣef win i yellan d ssebba n waṭṭan-iw. Ruḥ ad tekkseḍ ɣef iman-ik. Tura tenneẓmaḍ, ha? Mačči fell-aneɣ ara tesɛeddiḍ yiwen usekkak. Ad s-t-fkeɣ a Mḥend? Ala. Rset. Mneɛ, mneɛ. Ad k-neǧǧ da tettwarzeḍ am tezdemt. Ma d ṣṣeḥ i d-tenniḍ, ahan ad k-d-ifk Rebbi amḥaddi. Ulac d afus i k-id-yewwi. Ruḥ, tura tesɛiḍ zzher. Wamma tebra yemma-k, ar tameẓẓuɣt-ik ara atan da, daxel usegres-agi. A lmumnin! A lmumnin, di leɛnaya-twen! A lmumnin! A lmumnin, di leɛnaya-twen! A lmumnin! Aql-i dagi. Acu k-yuɣen? Ad ttwakreɣ. Ttwakreɣ. Ufiɣ-d iɛeddamen. Ssenser-iyi kan di leɛnaya-k, ssenser-iyi. Lukan ur ttɛeddiɣ ara tagi, tili ad k-ččen iwcan. Rju, rju, rju. Yerna nniɣ-as ttejra-agi ur tettarew ara. I txeddmeḍ a ddunit? لا إله إلا الله. Akka? D nekk a Nna Fas. D Lɛerbi. Lɛerbi? D acu i yeḍran? I Dda Rezqi, anida-t? I Ferruǧa? Ferruǧa. Ferruǧa, d nekk. D Lɛerbi. D acu kem-yuɣen? Ini-yi-d. D acu k-yeṭṭfen ar tura? Mačči akka i d-tenniḍ. Ẓriɣ a Ferruǧa. Meɛna lliɣ di lxedma. Laqen aṭas iṣurdiyen i tmeɣra. Ass-agi d abrid kan i d-yewwi. Naqal gemneɣ, naqal gemneɣ ad d-aseɣ akked imawlan-iw. Aql-i iban Ferruǧa. Ur nettɛeṭṭil ara ad nemlil. Nexdem tameɣra annect-ilat. Teẓriḍ, xas akken beɛdeɣ, leɛqel-iw yezga dagi. Cwi kan, cwi kan yella wa. D netta i yettgen ifadden mi ara waliɣ udem-im deg-s.